Umonchumu ligirali bono Ensa Eyemo yabono margobenga kendengo kualigania semesa ya mangana magia elinko manyigati yereto tuabere to kualiganire kurasema mbye yalenge ntambe weka chinse chigabono yaragira Ensa Eyemo inyirabono litukeli lituko liye 14 libono chelestali ki 14 mutinyo kabiro mwaka bwechiri bubere na merongevere nebero nyo litukeli abange nigo bakolinyora aseganga yoko banyora abancho bwabo naboigo asentiremo yoko mwancha oyo mino ekalkaliye byego byabere bikorwe wawo chinse imeye county ya Nyamira ekyombekemo ky'abasubato manyekane teuna daughters of Raila nigo baikasinyegetari ya Nyamira na korwe byewo kya saba subati balibebwa alternate nabo igo bali bayibura obutuko bwo kira lero baigase county UMSM ya kabirigo umujego yo no nyara koga kirasensemo ya siasa na manga bereka okolekana ayungo chiko kumanyia asenchira yobo ikirano Ensa Eyemo yabona margo ayo monanda mange na kwaliganira nyara ko ya sansamura na aselibwa ireterane nkuru kwa Vincent Onyancha. Uchaka kurwase county ya Nyamira abasubati bamanyekane tegwe trase kyombe kyabona daughters of Raila ni gobanyara go ikasenye getari ya Nyamira na kurwe byago kya saba subati bebwatirana ntina boy go banyara koiboro butuko bwo kira lero omurikito kurwase county ya Jobumange na roboti rwasenchira yobo ikirano ekero ensengima ya chengera lichukolyo bwanchani ime county ya Nyamira ekiombe kia daughters of Raila ngiatalira abasubati bayibora abana mboro kia obwanchani asaba subati bayiborera chinyagitari kya Nyamira Kemera na Gesima together with my sisters daughters of Raila litukolia lero twacha lero Valentine's Day kworo ky'obwanchani obonene asabangina bali banyoreta abana na abana bali bayiboretu litukolia lero lya Valentine's Day. Honorable Timothy Bosire, aspiring governor Nyamira County, Clive Ombane Gisairo, who is aspiring under ODM, MP Kitutu Masaba, and Naomi Emily Nyagarama, aspiring women rep in Nyamira County. We have given the mamas goodies, that is the pampers and the diapers for the kids. Omunyagitari omonene asenyagitari ya Nyamira Timothy Ombati Mukua nago kiwanege tambokero kya basubati abuogo talera abasubati baibora lero. As of yesterday we had approximately 30 mothers who had come to the ward, and so basically you can know the number of kids we're expecting to have today. So I want to thank them so much for choosing to be with us today, and we welcome them with open hands so that they can give their this joy, this smile to our mothers in the world. Asenyagitari ya Nyamira mbarwa ebyegwa gochase abasubati bayibora abana ase obotuko bwaigoro egati abarwaire bayegwa ebyegwa mborokia omogoko omonene n'umochengo ase ogotalirwa wakira Nyasaye nembiya mono singincheke wikanyari ko bagakondetera ko bukwane nabaigo nkonyara ko bagingo akira onko bakira mbiya mono singinchumwanyari ko mogo tutalira nginyore tena litukeneria ali obwanchani lyarenge nabaye mwanyari ko mogo twarokyo obwanchani gochase nyagitari yega mogo tutale na ko toebyewa obwanchani na makora ginko reporter ya Ndizi TV eretariane Job Maangi Gotigara sensemeyo ya Nyamira kulgerere nebo ensemo eria yobwanchania sabanto banchaine ensemo ya kebirgo meje county na borobo igobanyara go chengera litukelia sokoro kyobwanchani go chiasa abamo bojobu mangi boigo noroboti rwa senchira yobokirano Rituko lya lero eliarenge rituko lyobwanchani ensengima ntwabotogotara ime county ya Nyamira ase omochi okebirigo elinde tobetokorora na kyabantu baba bakwegokia ase rituko lya lero. Rituko lya lero nigo ndiarenge rituko lya Valentine Day twarigokeira sobenge narigokera kero nabo keke mambi na nyoro mso surprise nangari ugali bari kwenye tima tena li ugali bari ne lya Valentine asiri tukolia lero anyway na bori arengeri tukolia renge smart kulingana na lya renge Valentine lero tukolia renge lyo bwanchani
obwanchani obona obwachagete kuri mugondeten ande twarire ngambuya na bogenda tambaka kuikabona. Twarorire rituko ligia Valentine, tumesherekea vizuri na tunafurahia hata kazi zetu pia. Naona makasoma leo tumepata, sio kama masiku zingine. Jengoro ku Fresh Boys 046 msanii wa Kenya. Seitonya mira lakini nachaga iga segasi ino yangoke. Bigana golire gaba ina matunda nkoirero murugi nyomba na abana egere nali bakonyara kulia banyara kumenga tata na abantu bande mbegokia abande mbate banga ebiasara mbiko ngetase engakibuneye ekuno kukiagera ngambe gogetia aseri tukuli rero itukuli rero ndio twarengo wegokia guserekea na basani baito lakini tino jingandia bwikaine matukande igaderi kongu ebintu bikongeta ebintu twakanyora twana gusamba igatwana koragira matukuna ya bonto kwegokia ebintu bikongeta aba mintu ngo bate na ritukoria rero ndinge buna kuchimaega buna matukanda arenge bona turocha bante bale babere babegete changa chimbariri bakoserekea twabere neritukoria ritukoria mugoko no Ndizi TV hakuna wenye wamekuja ninyi pekenu go nagokira muno kubaro ande onse asobwanchani bore Amayia igagocha ase abantu ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira erietariane Job Maangi togotigana na Job Mahangi goikase nsemere tomera na sara nyarangi ontita baraza gutumanyibuna habo nchorere kurwa se chiro ya Kiumbu igobono obaichanere ubye bekira sensemejo yibone gendrete kubaletro bugundo bonge na kobo era marwaire orobochurwa senchira yobukirano abaonchororia ime chiro ya Kiumbu nigo bagendererete kwe murunganeria kelibate birabuna no goichorana kwe ubi asayo nebirero tole station ya ito ya Ndizi TV ga kitokonye okwaye bagasete togo gaiga yani tuona kwa abantu bakubuzirio bochafu tokane kwa bujere ubi na abantu barara babonto buje ubi bakanuga tore togo chogejo okera lito Kiumbu gaiga ni tutanga ina secho usiengi wana tokane kwa bujere ubi chabagina abuna barega jonchi yechechorete ebagachi togo senki anda njiri gotumeka wana bagina bagasoba gutwera mata aborete wana tokumeti tokane kuchimaga ga tige stage yoka tano kuchimaga ebinto biro binto chitisiu ono embulego twa mari bako genda roche korengana na barabo nigo yaireire ogokea kwebirengo byobochanu ime ya Kiumbu eyo ya kongiro bonchoreria bwabo atogenda to korwara bana koroma ni ndoji okora ogwe batigale bana obisio twa obisi baranga ndokwana serikali yetunge tuli linjerende ngaera to butere kuge angere kusindikanire torote ngo butawo babero bonga na na bazi gotara tindwari sinde mbali mbali asubitera so buchabu nigo bono bagusaba bainyorwe amona bateneneri babo ime chire yo amone serikali ye county ya Kisii kubeke merobelie miya yokwenya eubie yo elio bakore egasi yabo ase obotoereru tera se ubie ye chire para ona tokumete morayo itongwaye ngaya tiende bagara bwangire gwakana na babusi batorusiye ubi para abanye na bakitonga taba tikatwaro sege ubi egana no gochoga ndo chala ndo tekora watande keke ubuno na kumoye msiendu ata kamarasa kana nero kutogerera ke ubuga chakra era bochogi mboyo goika okogende mbeo kwa mangana maya ogotema kwigeta seni kia Ndizi TV weikeri abateneneri ba mangana yobochanu ime county ya Kisii ngonyareti goikerana Sara Nyarangi ontita Ndizi TV na gotigana nere Sara Nyarangi ontita baraza goika sensemende bono nsemelia yobolimi nigo tokumanyi gubuna obolimi bweti avocado buno bolimi bonde nigo bogendete kobakonya bange kolende okobora bweti nasario sase bakonyora chindetere chiogo simekani go kwabero mochando monene omulike ito miride mumanyi nigasanga no mulimi yo mumanyikete buna Samuel Kirimba nako eroko gani kwabo buna abalimi beti avocado ensemo yobolimi gusi nigo egendrete gukiniwa ase chinchira ao elio koreta amaunchoreria ase obonchoreria bwebimeri bikurwa ase obolimi obu
Omuremi Samuel nigo agokora oburemi bw'eki avocado chimanyikanete buna has ekyo abwate obumanyi mono asaganirie eserikali kobeka chinasari ase buna barobwo abaremi barachinyore enchira ya bwangu. Twale goteba ngandiri nyendiri banyora enchira county enyore enchira sema ya agriculture eimize chinasari chibe chinyinge within our county kinasari chinyinge bachi approve nande babasomi muna bakora oburemi obuya oseji abarasha oraseri kinasari gisidling buya egere kero umuntu anyora access at a cheaper price igona bana ari goteba nga yari ko encourage nursery owners also propagators ba nurseries within Kisii county na hande babeke budget musuko bali abaremi babeire banjete bakwerwa bakora cost sharing barunkane county yaru besanga egere koena na bosaiga abantu bako igino baroranga nkebwati mana tinga kiechio nigo arua ogusaba kwaye gutia serikali kubaigolera chi factory che avocado leo kinya echiro ye avocado chonsi imeyausi omwaka bwechiri bubere na 13 serikali ye county ya Kisii yatetie okorosi gwa factory ya avocado na kwenekelia abaremi nganero eyo etamanyiri asere goikarero agwo ase abaremi be avocado cha has icho basemetiwe basimeke engakie yo bakumeretie goikarero rigori ryako benda igoro kara competition bono gukire ko bena igo indete ya vero operational gokwanu kire sana lakini indete ya vero operational omanyete muna bano kanga tali abantu bana Nairobi bagocha bacha kongoliga kanga we are selling to our local factories around here. In fact any factory yacha yo kana bayare gwatanana the local wani munere ne yende no ngujere ko baloko has ne itokoro ka jumbo yemune korwa magutangana ne yemuna korwa ngana atoya makuri according to quality yabo. There will be no competition. Tindo ji competition ya the old one muna na gote bi to bwate jumbo the competition teyo because as the jiko irujibe compared okona kwa gusaba kwa baremi korwaga iga orogongo rwa Gusii anene mono gusaba kwa bongolinga banyole chi factory echichiragere amangana ye chi avocado anyare ko baga kurigererwa mono ginko ripota ya egeta seni kya Ndizi TV korwaga iga sameta mukwerero ward elietaliane Mildred Momanyi biamono Mildred Momanyi Oyo koligie karugo kyobo governor kurase county ya Kisii Charles Chweya matoke woitirase kiama kia Ensema National Congress ligobona nyarega kumenimbiya na komoto gyomurebe kiame kyo Musalia Mudavadi aso wancha kubwaterana anenensemo ya Kenya kwanza na komoko boko omokonyu murebense William Ruto nigo matoka tebire na goitirase wa Kenya kwanza nigo baguchikone kubuna Ruto konyare chikura chisaine kurasoro Gusii na kuboli abantu karalyo murembe chinga kyechiga segendrete korobeli gwana sobocho lyo bonne bogo chiko kolekana omuchinyo gatanu na gatatu mwako yiga woichiri bubere na 22 murai one we kiama kiane ekorkunga Amani National Congress gekorau no mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi nigo kia bwatana ne byama binde bibere kemo gekorkunga Ford Kenya gekorau na Moses Wetangula ne kende gekorau no murai yonde principal ekorkunga Daktari William Samoei Ruto intubu na ANC nigo tole in full support of the partnership asengencho na boto tagete Kenya toche amo tosoe kugamba amo na indege nteke nene anene gento kiagarete togacha amo na asengencho ye model yabo yo guchikora ANC guchibosio egote bune ya itegote banga uchumi bora pesa mfukoni yani ngatika abantu bansi na barabunga tababalenga bottom up igonga igo tuigwana ine asebirengerelyo nga Kenya yetebwanire gusuka guchibosio igonga na intuchi principal cheito Wycliffe Musalia Mudavadi mheshimiwa William Samoei Ruto Daktari the vice president no mheshimiwa Moses Wetangula igo tokoba support na ende tokotebanga mogendere go toreta amo mogendere ko baamo tosegetane elinde Kenya yeto na intu eske guchibosio Hoyo koligia boiga ekerogo kyobo jumbe nsemo ya nyalibali chache Vincent Sawe asenga keyemo okabiru mwaziri bwechipara ni ganyarega kubolia abasa kone kibuna nkorali bare omurembe chinga kechiga chikura chigo chigokolekana na boigo ni ganyarega kubolia abasabu mbapase gotruba ni musangere kanondo bwensioge siasa aseganga yokonyara kolendo murembe asorgongo rwa Gusii
Chenkuru Vincent Sagwe omujumbe mutarajiwa Nyaribari Chache konya ni gonde omwaziri ase county government ya Kisii na atenelete Chipara na ende na akorete ministry ya lands na agriculture. Igobono iga ni gongo chikwanda kuboria ekerugo kia Nyaribari Chache. Igongo saba abantu baito ba Nyaribari Chache mochora barai babwate amaona amaya, mochora barai babwate chisera chingiya, mochora barai babwate chinguru barabakorere gasi ase emyaka egocha. Igonko basaba naende nga tochigotwara nomination yerengiya ntobasa gochigotwara oborwanereria naende ekero togochigwaka chikura totwara omorembe ntobasa kogenda twachigosaria emekutano y'abantu bande. Kero omonto nabwate ekura yaya onye totageti gwakera omonto ekura tiga kogenda gosaria emeroberi abangete agochigokora gosekoreta obotutukanu mono naende nkoboria abasae baito mbabasa gwancha gotumika bobe koya gochibesa chinsinini egere gochikoburuga emekutano y'abantu bande gose gochikorama abana siasa bande abasae baito tiga barigereri chisera chia politicians bakikishe nga bachorire omonto gochikobakonya na inche buna Vincent Sagwe nimbwate emepange emiya ngochikokonya abasae baito na abang'ina na abagaka na abantu bonsi ba Nyaribari Chache mbuya mono. Na okungusana na niko kogendrete kone kiogati ye kiama gya ODM na bone kiama keregia Democratic Action Party Kenya ase county ya Bungoma yani gago chekerekia kiama gya ODM giate birebuna asenseme ya Bungoma nigo bago chikone kina ebirugo byobora ebigo chikobaganwa go chiase kiamekyo asokonyora enusu yekende nigo bate birebuna DAP Kenya nigo ba chamagega na nigo baganete birugo ebinge asensemo ya Bungoma egento bate birena mbali gochi wanchirana onyerubuna ekiama gya Democratic Action Party egekerense ya wafula wa munyunyi ni gobono batebete bagochi ose ni goba hetia bagochi gotenenia bali bakorigie birugo kurwa chinsemo chonsi gochakera kerugo kyobo MCA oikase kerugo kyobo governor na bagatayuna mbali gochi gotenenia muntu okorigie kerugo kyobo raibwense eganga yabo no komokoboko omuraiwe kiama gya ODM Odinga gochikoba omurayo gatano ngasense ya Kenya nona bukungusana no okoni okogenda takoneki wa egaragada Kenya egenetie biroge binge kurwa sensemeyo ye county yo egento batebire batali gochiwanchira bune kiama gya ODM. Kama county ya Bungoma sisi kama ODM tutahitaji nusu kwa nusu katika uwakilishi. Kutokea kwa viti za county ambazo ni viti 4 na katika ubunge pia tunahitaji share nusu kwa nusu. Tumepata sasa kuna wamama 13 ambao wanaania kiti kimoja, kiti cha women rep. Mimi ningeweza kusema hivi kama mmoja wa mama kwamba baadhi ya wamama wametosha kwenda kuania viti vya maeneo bunge, members of parliament, kwa sababu at the end of the day they'll only elect one woman to represent Bungoma County. Sisi watu ya ODM tuko kuanzia chini paka juu. Sasa sisi watu wageni, DAP ndiyo imeshakuja nyuma, lakini kwa sababu tuko katika kwa azimio la umoja, ndio nasema hapana, kama tuko pamoja, wacha watu ya ODM wapate nusu 50% na DAP vile wapate 50%. Na togotigara asensemo na bigona mangana arengete siasa omugavana bwe county ya Mombasa Aliasani John igobona nyarega ko mumochia omukonyu umurebense William Ruto aseganga ya yeyo kwandra kuria chiro cya saba Kenya kolengana na mingi nimezipigia hesabu na Junet na Mbadi. Mbadi ni mzuri kwa hesabu na wengine na Glado Wanga, tukaona hesabu zake za ahadi zimefika trilioni 3. Sasa mimi nimesema huyu tutambadilisha jina, tutamwita Bwana Promise. Tumeelewana? Bwana nini? Promise. Bwana nini? Sasa mnajua ile nyimbo inaitwa party after party, party after party after party after party. Sasa iko ya Ruto unaenda namna hii, promise after promise, promise after promise, promise after promise after promise. Nitapatia report kwa baba, nimwambie umefanya mkutano mzuri,
na wananchi hapa wamesema. Na ayo kagenda taboigo mu director kurwa sensemo ya mache Peter Kihungu maiga ayo wetigemeremo na guchikwe batene sensemo ya siasa aseganga yayo koligie kergo kyobo jumbe kurwa sensemo ya kangema iyo gotoka se county ya Murang'a nigobono anyarega kuboria baraibonsi kone ya Murang'a nigatebere na gotera so kubwatera na gotinyomo omorembe nigo erachi konyense ya Kenya gusuka bosio na boigo gota osina boigo konyara kubwaterana na gokinia ebintu au asensemeyo ya Murang'a. Director for Earth, Water until I resigned to join the political part of contesting for Kagema seat. I've been in leadership since 2007, nobody to win. Therefore, I wish to call upon other leaders that we are contesting seat. The people that are in this day today are people who are sober. Just sell your agenda. Tell them what you are planning to do for them. Chaos will never deliver any votes for anybody. Yeah. They meet the government, few projects on water, mostly on water connection and also on irrigation. And also I'm planning also to do much more on these projects which are not complete, and also do much on area to do with road. I have also fought for Murang'a people and also for people who have elected me. When I was the chairman for the council, I advocated for the coffee waiver. When I became the leader majority, the milestone I did was advocacy on tea reforms, which are na gosuka mutugo ikasensemende habo bisabana kurwase kyombe kyobutuki no bosaridisi yae aho banyara gosoerwa samo mocho yoko mosaga no montoyo mo ase chinguru na kumutigera chinkoma nigo banyara gukana omocha yumega yogo ikabosyo bwekegambiro abo bisabo bana bono nigo banyara kubwato kwa ase bondi yishiringi kiri bukimisa to kero yomo maiga yogo kana amo mocha yo egotebekana bakorete zitariki sano na mutinyo iga banabo Anthony Mwanza Cornelius Wambua, Tom Otieno na Kennedy Omondi nigegotebekana buno ba Mosaga nete Vincent Otieno asebare nene ya Mombasa egento bakana momocha yuri tukulelero maiga yo kiwase kigambiro no ena babo bisao bana cross kyombe kyobo tukinobo saridisi yae nigobono na ndeki na kiabo kegocha go tegero starikisa to Omotieno gocha maiga yo kubwato kwa sebondi shiringi chiribu isato chiribu chimi isato keroyomo. Na yuka ganda taboigo umurai wa bali barabake ase bunge John Mbadi ni gamo chirie na komomochia oyo okomochecheria umurai wense muskuru Kenyatta seganga yogo taka komoko boko umurai weke magia ODM Raila Odinga nigo Mbadi na nyina waroka na komochecheria ose komochecheria William Ruto aseganga ya Raila osase ganga ya huru gotamo koboko anasobo chorio bonebo libosio nigo chinga kiechu Mbadi atebabuna umurai wense na bwatoko bwabuna mokenyo ndebwensi koraninga ko koboko bosio bochorio bonebo gochiokolekana omutinyo gatano na gatatu omwako yoiga. Ninataka nimwambie kila jurisdiction, hata ukienda Amerika wakati Obama alikuwa anatoka alikuwa na support Hillary Clinton. President yeyote anatoka kwa ofisi lazima aunge mtu mkono, na hata Ruto ni uwivu ndio inamsumbua. Alikuwa anataka Uhuru Kenyatta amuunge mkono na Uhuru amekataa. Uhuru anaunga mkono Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Hataki kuunga mkono mwizi ambaye ameharibu uchumi ya nchi hii. Kwa hivyo Ruto, kaa kando, wacha sisi bwana. Wacha mchezo bwana. Kama unataka kuonana na sisi, onana na Mbadi ana kwa ana. Hata saa hii Ruto is not even a chairman of a party. Moichumulgiria singencho yebiro nonko yabutorera gabo ase margoba yabono kolende chikora gaiseto chiabo tokoningira na semeseiga nyale ko sansamuranera ayu amonenda mangaseri bwana bigansemeri chikoso nyire timu ya Shabana iwe nyara ko ikoro chigoli sato ase ye mone timu ya APC Bumet ase egeti ya wendo ayu ntokome chikora gaiseto amonenda mango ikrabu nonko na chira mangana ayu nako yakro musmali njana bogoto bwatu gatrensemeri ya mitandao ensemo ya Facebook tunyarobu na Ndizi TV News na bigansemeri ya YouTube tunyarobu na Ndizi TV News. Wali wanstu wabuatira na semesa ya manganama yanko bakirambia muno wekaisa tuchiabo tukoditira nenkoro Vincent Onyancha.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nagokurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs, Scania TV